Bonjour à tous, un tout petit tuto très rapide sur un ruban. Et la grande question, c'est oserez-vous franchir la ligne? Voilà, donc je vous explique le contexte. J'étais en train de travailler sur un autre projet. Je vous montre rapidement à quoi ça peut ressembler. Donc il suffit ici de tracer une curve et on a une piste d'athlétisme avec des petites barrières de saut du saut de haie. Et j'étais en train de regarder la télé en même temps, oui je sais, c'est pas bien, une énième série américaine, et évidemment il y avait une scène de crime, et là ils étaient en train de tendre un ruban en travers de différents plots, de différents arbres. Et je me suis dit, bah tiens, ça pourrait être intéressant de faire un petit projet pour avoir un générateur de ruban ou de calicot qui peut être un complément. Alors, je vous propose justement de voir ça, de faire ça. Donc, je vais cacher tout ça. Voilà. Et puis, on va partir d'une scène vierge. Je vais prendre une curve. Donc, toute bête, hein, toute simple. On fait un petit géométrie node. On n'a pas besoin du spreadsheet. Et je fais nouveau. J'ai perdu mon screencast, alors je vais le remettre rapidement si j'y arrive. Ici, voilà. Et on va faire notre node tree. Alors, on va prendre un curve to mesh qu'on va mettre ici. Dans le profil du curve to mesh, on va aller chercher une curve line. Et on voit que on obtient un résultat un peu bizarre. Alors en fait, je suis sur X. Mais ce que je voudrais, c'est que, en fait, mon calico, ma bannière, eh bien, elle a sur moins Z. Hein. Donc, on va utiliser un transform géométrie pour réorienter tout ça. On va le mettre à la suite de la curve line. Donc là, je suis sur l'axe des X. Je vais faire une rotation de moins 90 sur l'axe des X. Et voilà, j'ai mon petit calico qui apparaît, ma petite bannière. En jouant sur le Z du scale, eh bien, je vais régler la hauteur. Eh bien, ça y est, mon calico, il est fait. Voici le node tree. Donc, vous voyez que c'est très simple, très court. Un curve to mesh, un curve line et un transform géométrie de façon à créer la hauteur entièrement paramétrable d'ailleurs. Hein. Vous pouvez avoir un poster donc assez large ou plutôt un bandeau. Alors nous, on va prendre plutôt l'option bandeau pour l'instant. Je réédite tout ça, je supprime tout ça, je me mets en draw, je me mets en vue de face et je clique un point avec la touche CTRL enfoncée, je clique un autre point et j'obtiens une curve rectiligne. Voilà, je peux dresser mes bandeaux de scène. Alors l'idée c'est bien entendu maintenant c'est de mettre un texte sur ce bandeau. Alors j'ai préparé une image qui est ici. Donc je ne voulais pas faire un bandeau de police de scène de crime. Donc j'ai eu l'idée d'utiliser un travail Blender en progrès, ne pas traverser la ligne. Et évidemment, il faut pouvoir le placer. Alors, pour ceux qui l'ont déjà testé, il n'est pas possible de mettre des images sur des curves telles que, parce qu'il n'y a pas d'UV. On ne peut pas calculer du V de cette manière-là. Mais dans Geometry Node, il y a un moyen de faire. Alors on va revenir sur notre node Geometry Node, ici, et on va aller capturer un attribut qu'on va mettre ici, parce qu'en fait l'idée c'est de prendre la longueur, l'information de la longueur de ma curve, et ça sera en fait le X de mon UVMap, et prendre l'information de la hauteur qui sera mon Y. Et à partir du moment où j'arrive à calculer mon X et mon Y, j'ai une UVMap et donc je peux placer des images. Donc là, je vais capturer l'attribut, je vais prendre la spline parameter longueur, donc le length, de façon à avoir la longueur sur X, donc celui-là, ça sera mon X. Et là, en fait, j'ai ma hauteur, hein, c'est ma curve line que je peux modifier ici à volonté avec le scale du Z. Eh bien, je copie
ce capture attribute et je le positionne ici et je connecte l'information donc sur la longueur avec la hauteur de ma curve line. Une fois que j'ai ces deux-là, je vais stocker, donc je fais un store name attribute, je vais stocker l'information. Cette information, c'est du vecteur, parce qu'évidemment, on est en X, Y et Z, même si on n'utilise pas le Z. Donc là, il faut que je mette une information, il faut lui mettre un nom. Donc on va l'appeler UVGN, soyons créatifs. Attention à la casse, c'est-à-dire que là, j'ai mis tout en majuscule, parce que comme on va rappeler ce nom, il faut pouvoir le rappeler avec les minuscules et les majuscules. Donc saisissez-le, mais surtout, mémorisez-le. Donc là, en fait, j'ai une entrée valeur, mais là, j'ai deux valeurs différentes. Là, j'ai mon X et là, j'ai mon Y. Donc, il faut que je les combine. Donc, on va prendre un combine XYZ. Et je vais dire, bah, cet attribut-là, ça sera mon X. Cet attribut-là, c'est mon Y. Et je rentre ma valeur vector. Donc là, en fait, ça y est, j'ai calculé une sorte d'UVMap pour positionner mon image. Alors, justement, bah, il nous reste simplement à rajouter un set material ici et de mettre, on la mettra après, et d'aller dans le shader editor et de créer un nouveau qu'on va appeler bannière. Voilà. Et je reviens vite dans mon Geometry Node pour mettre voilà, ma bannière. Donc, pour mettre une image, CTRL-T, et je mets mon texture coordonnée, mon mapping et mon image texture. Je vais chercher ici l'image que je vous ai montrée qui s'appelle WIP, mais évidemment, ça ne s'affiche pas. Pourquoi? Parce que ce texture coordonnée ne fonctionne pas. Il faut aller chercher l'attribut qu'on a capturé tout à l'heure. Ici, on va mettre le nom, donc UVGN en majuscule, et le vecteur, je vais le mettre dans le mapping. On va passer en texture. Alors, j'ai fait une image assez large. Donc là, en fait, elle est un peu grosse, donc je vais la réduire, 0.5. Et on voit qu'il y a quelque chose qui apparaît. Et là, il suffit simplement de faire un réglage sur le scale pour avoir notre image. Alors là, je ne sais pas si vous le voyez, mais en fait, le texte est inversé. Donc là, je vais mettre une valeur négative. Voilà. Et avec le X, je vais régler. Alors l'intérêt de faire une image assez haute résolution, c'est que justement, je peux scaler sur les X pour avoir un texte assez gros. Je peux l'avoir même en beaucoup plus gros. Donc c'est à vous de déterminer ce que vous voulez et vous faites un petit ajustement ici avec le Y et voilà, nous avons notre calico. D'ailleurs, il est un peu gros. On va le réduire un peu. Vous voyez que je peux réduire le texte à volonté. Et voilà, on a notre calico avec notre banderole. Alors, moi, je vous conseille, je vous ai montré que l'image, en fait, elle est noire sur fond jaune. En fait, je vous conseille de faire des calicots blancs ou noirs sur fond blanc ou blanc sur fond noir. Ça a un peu d'importance. Pourquoi? Parce que je vous montre qu'on peut facilement, en fait, je vais enlever ce principal. Je vais prendre un shader de diffus et je vais prendre un shader de glossy. Je les réunis par un mix shader. Voilà. Et là, en fait, je vais utiliser la couleur de mon image dans le mix factor de mon mix shader, dans le facteur de mon mix shader. Et là, en fait, je vais pouvoir déterminer que le texte, maintenant, il est bleu et que le fond, il est jaune. Alors, évidemment, ça ne marche pas très bien pour l'instant. Pourquoi? Parce que, évidemment, mon fond, il est jaune, il n'est pas noir, il n'est pas blanc. Donc, je vais simplement, ici, utiliser un RGB to black and white. Donc, je transforme une image couleur en noir et blanc. Et je vais utiliser ensuite un color ramp en constant, de façon à bien déterminer le blanc et le noir. Alors là, je vois que j'ai une petite bande bleue qui ne me plaît pas. Ça veut dire qu'il me faut que j'agrandisse un petit peu, voilà, le texte et que je règle ça. Voilà. Et donc, vous pouvez maintenant, en utilisant l'image de base
Donc là, j'ai fait mon petit montage parce que mon image n'est pas en noir et blanc. Choisir à volonté la couleur du texte et la couleur du fond. En sachant que si vous enlevez ici un peu de rawness dans le glossy, ben vous avez un fond qui devient réfléchissant, métallique, avec un texte mat. Et vous pouvez bien entendu, simplement en interchangeant la place des deux shaders dans le mix shader, obtenir l'inverse, et donc avoir un texte brillant sur un fond mat. Voilà comment on fait très facilement un calico. Alors on peut bien entendu, là je vais me mettre en vue du dessus, je vais l'éditer, je me remets en draw et je redessine une autre courbe, donc on peut avoir des choses un peu plus fantaisie. Voilà, donc vous pouvez avoir des calicos de différentes formes. N'oubliez pas que c'est un modifieur, ça veut dire qu'on peut rajouter un autre modifieur, par exemple un wave. Donc le wave, on va se mettre ici sur la normale, on va éviter le Z, et je vais pouvoir animer. Donc on va en mettre un petit peu moins, là je vais dans le time et je vais réduire. Voilà, et on va simuler en fait un tout petit peu de vent sur notre ruban. Si on le souhaite, vous pouvez aussi transformer, dans ce cas-là, vous mettez un Realize Instance à la fin du Node Tree et vous pouvez appliquer un autre modifieur de type Close, de type tissu, de façon à faire un calico plus réaliste, répondant plus, par exemple, à un effet de vent ou un effet de turbulence. Voilà, un petit effet simple pour créer des bandes. Oserez-vous franchir la ligne ? Je vous laisse méditer là-dessus et je vous souhaite une très bonne soirée. Bye bye.